O, bore da, croeso i oedfa ar-lein Cersalim Caernarfon o'r ardd tro yma. Siŵr bod ni'n dechrau dod i arfer bellach efo'r trefniadau newydd mae i raddau. Ond mae rai o'n ni, dwi'n siŵr, yn dal i ysu gael dod ynghyd i gyd addoli eto ar y sil. A dyn ni'n edrych ymlaen i'r adeg yna pan fydd hynny'n bosib pan fydd ni'n ddiogel i ni'n neud. A cofiwch, os ydych chi'n byw yn ardal Caernarfon ac yn dilyn yr arfam ar y we, ond heb fod gyda ni eto yn y cnawd, byddai'n gret eich gweld chi pan mae'r argyfwng yn drosodd mwyn i ni gael cyfarfod efo chi. Pwrpas ni fel eglwys ydy adnabod, addolyn a dilyn Iesu a'i gyflwyno i eraill. A dyn ni'n eich gwahodd chi i ymuno â ni yn hynny. Nawr, dros y we, a hefyd pan bydd yr argyfwng drosodd gyda chi yn y cnawd. Ac wrth basio, os ydych chi'n byw yn rhywle heblaw'r ardal yma, cofiwch chwilio am eglwys leol i chi, mwyn i chi wneud hynny yn eich ardal chi, a fydd e werth e. Heddiw, dyn ni'n troi at un o'r cwestiynau yna sydd wedi cyflwyno fel rhan o'r gyfres yma, beth yw'r gwestiwn di. A'r cwestiwn dyn ni'n edrych arno tro yma, a trio ateb ar sail be mae'r Beibl yn ei ddysgu ydy, beth yw gweddi a sut ydw i'n gweddio. Ond yn gyntaf, dyn ni am gael can. Mae'n amrywiaeth o emynau a caneuon addoli gyda ni pan dyn ni'n canu. Rhai o'n lle dyn ni'n siarad yn uniongyrchol gyda Duw. Ac eraill, ydyn ni'n canu yn gilydd y dyd y gwir, ond yn atgoffa'n gilydd yng pethau sydd yn wir am Dduw. Bore yma, dewch i ni ganu am myfyrio am sut un ydy Duw.
ti'n annwyl i ti. A dyna pwy ydw i. Ti'n dan mor dda. A dyna pwy wyt ti. Dwi'n blentyn annwyl i ti. A dyna pwy ydw i. Yn fy galw, eto'n ddyfnach fy galw. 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 Eto'n ddyfnach i dy gariad di. Wel, cyn trafod y pwnc, dewch ni feddwl am chydig bach o amser am rhywbeth dyn ni wedi gweld mwy ohono yn y blynyddoedd diwetha. Ers amser nawr, pan mae'n rhywbeth anodd yn digwydd yn y gymdeithas neu rhywbeth heriol, dyn ni'n arfer bellach a chlywed pobl yn deud i bod nhw'n anfon eu thoughts and prayers i rai sydd wedi dioddau. Nawr, does dim angen i neb o'n ni fod yn feirniadol o unrhyw un sy'n deud y geiriau yma, achos dyn ni gyd yn stryglo i ymateb yn y ffordd iawn i bethau anodd a mewn rhyw ffordd maen nhw'n trio estyn allan at y bobl sydd wedi dioddau. Ond mae'n rhai yn feirniadol iawn. Fedrwn ni feddwl am enghreifftiau lle mae'n rhyw ymosodiad arfog wedi bod a pobl yn anfon eu thoughts and prayers a'r bobl sydd dioddau yn deud, pwydwch anfon eich thoughts and prayers i ni, newidiwch o ddeddfwriaeth. Rhan o'r beth sydd tu cefn i'r feirniadaeth yna yw ryw deimlad bod y busnes thoughts and prayers yma beth hawdd i'w ddeud, ond bod e ddim yn golygu llawer yn y pen draw. Ond mae'r dywediad bach hynny yn cynnwys cyfeirid at weddi. Felly, ydy gweddi yn beth ffysi ac arwynebol sy'n dda i ddim i neb? Neu adau mor bwysig i ni ag i'w anadlu? Be dyn ni'n gweld yn y Beibl? Gweddi yn amlwg iawn y mywyd Iesu. Dyn ni darllen y geiriau hyn bydda Iesu'n aml yn mynd o'r golwg i leoedd unig yn yr anialwch i weddio. Dyn ni'n gweld Iesu gweddio cyn bwyta, wrth wneud gwirthiau, pan mae di blino ar ddiwedd y dydd, pan mae wynebu her anferth, cael ei fradychu, ei ddal a'i groesoelio. Mae'n gweddio ar y groes mewn ffordd gonest iawn. Oedd yn gymaint o'r rhan o'i fywyd fod y disgyblion wedi troi at o gofyn fe, sut dyn ni fod i weddio? Ewch ni wrando ar ddarlleniad nawr sef o geiriau cyfarwydd Iesu Grist yn deud wrth ei ddisgyblion sut mae gweddio. Hiya bawb, mae'n testyn ni bore yma mewn 2 ran. Mae ran cyntaf yn dod o Matthew 5, adnodau 5 i 13. Mae chydig bach yn arnodd dal ati i weddio Beibl bob bore efo babi bach. Felly, yn lle trio ffeindio amser a ni'n pyn hunan, da ni'n gweddio a da ni'n darllen efo derwen. Weithiau mae'n gweithio'n dda a weithiau da ni angen bach o amennadd. Ond na ni cyd darllen nhw an. Matthew 6, adnodau 5 i 13. A pheidiwch gweddio fel y rai sy'n gwneud sioe o'u crefydd. Maen nhw wrth i bodda pan mae pobl yn edrych arnyn nhw yn codi i weddio yn y synagoga neu ar y strydoedd prysur. Credwch chi fi, dyna'r unig wobr gan nhw. Pan fyddi di'n gweddio, dos i ystafell o'r golwg, cau y drws a gweddio ar dy dad sy'n yno gyda ti, dy fod ti ddim yn ei weld. Wedyn bydd y dad sy'n gweld pob cyfrinach yn rhoi dy wobr i ti. A phan fyddwch chi'n gweddio, peidiwch mwydro ymlaen yn ddiddiwedd fel mae'r perganiaid yn gwneud. Maen nhw'n meddwl y bydd Duw yn gwrando ar ei bod nhw'n gweddio mor hir. Peidiwch chi a bod fel na. Mae eich tar chi'n gwybod yn union beth sy'n angen arnoch chi cyn i chi ddweud gair. Dyma sut dylech chi weddio. Ein tad sy'n yn y nefoedd, dyn ni isio i dy enw di gael ei anrhydeddu. Dyn ni isio i ti ddod i dernasu ac i'r cwbl sy'n dda yn dy olwg di, digwydd yma ar y ddeiar fel mae'n digwydd yn y nefoedd.
Roen ni ddigon o fwyd i'n cadw ni'n fyw am heddiw. Madda i ni am bob dyled i ti, yn union fel da ni'n madda i'r rai sy'n mewn dyled i ni. Cadw ni rhag syrthio pan fyddwn ni'n cael ein profi, ac achub ni o afael y drwg. Shwmai, Rhys Gweinidog Cersalem sydd yma. Dwi jyst wedi picio draw i'r capel pnawn yma i jecio fod popeth yn iawn yma, achos i chi wedi clywed y newyddion, mae'n siŵr bod rhywun wedi torri mewn i Salem. Ac i ni yma nghau'r Salem yn gwybod sut brofiad ofnadwy ydy hynny, felly ni'n cydymdeimlo'n fawr iawn gyda aelodau Salem wythnos yma ar ôl bod trwy brofiad tebyg rai wythnosau yn ôl. Ond dwi falch o ddeud fod Cersalem yn iawn a fod yn adeilad ni beth bynnag wedi cael llonydd tro yma. Mae'n rhyfedd iawn bod yma ar ben fy hun, ond dwi'n trio dod yma unwaith yr wythnos ar hyn o bryd jyst i checio fod popeth yn iawn a bod dim peips wedi byrstio ac yn y blaen. Ond dwi'n falch bod chi wedi gallu ymuno ni yn yr oedfan ar-lein. Diolch yn fawr iawn i Arwel a Trey a pawb sydd wedi bod yn rhan o'r oedfa Sul yma. Felly cofiwch barhau i diwnio mewn, cofiwch barhau i ymuno a grwpiau Zoom os ydych chi'n dymuno, a cofiwch hefyd estyn allan i fugeilio'ch gilydd a hefyd i gysylltu gyda fi neu'r tîm Arwen so oes angen cyngor neu help neu gweddi arnoch chi yn y cyfnod yma. Felly mwynhewch gweddill yr oedfa ac ar ddiwedd yr oedfa mi fydd yna grŵp Zoom yn agor i'r plant a'r teuluoedd a bydd manylion hwnna yn cael ei rannu yn y chat dan yr oedfa. Felly diolch am wylio bore yma a mwynhewch weddill yr oedfa. Pob hwyl. Wrth gwrs, mae rhaid i ni gofio, mae dod i bresenoldeb Duw yn big deal. Mae'n sanctaidd, mae'n lan, a nid ar chwarae bach mae rhywun fel fi yn cael dod i bresenoldeb e. Ond, wrth ddod i'r byd a marw drosto ni, mae Iesu wedi gwneud y peth eithafol yn ei oedd ei angen mwyn i rhywun fel fi, rhywun fel chi, i ddod at Dduw. Ac i wneud gweddi agos yn beth pwysig. Dyn ni wedi arfer â gweddi'r arglwydd mewn ysgol neu gapel neu lle bynnag, falle ddim ar y geiriau, y fersiwn dyn ni newydd glywed yn y darlleniad. Ond mae'n bwysig i ni gofio, mae nid rhywbeth yw ailadrodd yn slafaidd ydy hwn, ond patrwm i ni ddilyn. Dewch ni feddwl beth mae gweddi'r arglwydd yn gwneud. Mae'n yn annog ni i addoli Duw, i drystio yno fe, i gyffesu ein gwendid am pechod, i ofyn am fyddeiant, i gyflwyno ein dymuniadau iddo fe, a gofyn am ei help yn ein bywydau bob dydd. Beth mae gweddi'r arglwydd yn ei ddysgu ni felly yn syml yw mae siarad gyda Duw ydi gweddi, a bod lle i ni weddio am bopeth o bwys ym mhob rhan o'n bywydau ni, ac mae pwrpas y cyfan yw dod ar cyfan o flaen Duw sydd am i ni weddio iddo, a gwahodd y Duw hwnnw yn ei gariad, ei nerf a'i ddoethineb i fewn i bob rhan o'n bywyd. A pwy ydy e? Y Duw mae dyn ni'n galw arno fe, y Duw sy'n galw ei hun yn Abba, Daddy, sydd am i ni droi ato fe a chlosio ato. Y Duw sydd am i ni ddod yn nes ato fe, ac sydd wedi gwneud popeth sydd ei angen i wneud hynny yn bosib. Mae croeso i fi, edrych ar ei ddlogau.
Felly, oherwydd gwaith Iesu Grist yn marw dryston ni, dyn ni'n gallu dod yn agos at y a siarad gyda'i fel tad cariadus. Dyn ni'n goffo pasio rhyw brawf neu cyrraedd rhyw safon mwyn gweddio. Jyst dod ato fe, yn enw Iesu Grist. Mae hwnna'n newyddion da i ni felly. Ond sut dyn ni fod i weddio? Dyn ni wedi gweld yn barod bod Iesu dweud bod e ddim yn mater o ddangos yn hunain a defnyddio ryw eiriau mawr posh. Yn amlwg dyn ni fod yn ddiolchgar. Yn ddiolchgar yn bod ni'n cael dod o flaen Duw yn enw Iesu. Ond beth arall dyn ni'n gweld yn y Beibl yw yn bod ni fod i ddod o'i flaen e'n onest. Does dim ffalsio o flaen Duw, does dim pwynt mewn gweld y cyfan pryd bynnag. Os edrychwn ni ar llyfr y salmau a rai o weddiau Iesu Grist ei hun, be dyn ni'n gweld ydi gonestrwydd. Os ydy'r sawl sy'n gweddio yn stryglo, mae'n deud, dwi'n stryglo. Os dwi ddim yn deall, mae'n deud, dwi ddim yn deall. Os dwi'n methu ffindio'r geiriau, mae'n deud, dwi'n methu ffindio'r geiriau. Mae'r weddi yn dod o'r galon, o ganol profiadau anodd, real a dryslyd bywyd pob dydd, ac yn dod â'r cyfan ger bron Duw. Yr ail destun fyddwn ni'n darllen y bore yma yn dod o Filipiaid, 4 pennod, ac adnodau 6 i 7. Peidiwch gadael i ddim byd eich poeni chi. Gweddiwch a gofyn i Dduw am bob peth sy'n arnoch ei angen, a byddwch yn ddiolchgar bob amser. Byddwch chi'n profi'r heddwch perffaith mae Duw yn ei roi. A daioni sy'n tu hwnt i bob dychymyg, yn gwarchod eich calonna a'ch meddyliau wrth i chi ddilyn am Meseia Iesu. Felly, mae gweddio'n rhywbeth y medrwn ni gyd wneud. Falle fod e'n dod yn fwy greddfol ar rai adegau adegau eraill. Mae'n ddywediad yn does, bod yna ddim fath beth ag anffyddiwr ar y ddec llong pan mae'r llong yn suddo. Weithiau felly mae gweddio'n rhywbeth sydd yn codi naturiol pan yna ni'n gweld angen. Ond dewch i ni gofio, y sylfaen gweddi yw'n perthynas ni a Duw. Mae gweddi yn mynd â ni at yn tad nefol. Weithiau, pan mae popeth yn mynd yn iawn, mae gweddio ymhell o'n meddyliau ni. Rhaid ni gofio un peth. Mewn bywyd bob dydd, mae bob amser yn haws siarad efo rhywun, os dyn ni'n siarad efo nhw'n gyson ac yn ei nabod nhw'n dda. Ac mae hynny'n wir hefyd am siarad gyda Duw mewn gweddi. Weithiau, dyn ni ddim yn siŵr sut i weddio, neu'n teimlo fod Duw yn bell i ffwrdd. Os hynny, ddylen ni ddeud hynny wrth Dduw a gofyn iddo fe'n helpu ni. Un help bosib yw eistedd efo'r Beibl ar agor o'n blaenau ni. Darllen am yfyrio ar chydig o eiriau a dweud, be mae'r geiriau ma'n deud amdana i? Be mae'r geiriau ma'n deud am Dduw? Be fe rai ddysgu o'na fe? A pa help mae hwn yn cynnig i fi yn fy mywyd pob dydd? Cyn i ni gloi heddiw, dewch i ni wrando ar gerdd mae Menna wedi sgwennu am weddi. Dewch i ni wrando arno fe a meddwl pa mor bwysig yw gweddi i ni nawr a pa mor bwysig y gallai fe fod yn y dyfodol.
Faint ydych chi'n gweddio? Falle bod gweddi fatha anadlu i chi. Falle bod chi rioed i gweddio o'r blaen. Falle bod chi fel fi yn wan o ran disgyblaeth gweddi a threfn gweddio. Lle bynnag gyda ni bore yma, mae Duw am i ni droi ato fe, i agor ein bywydau ni fyny iddo fe, a'i wahodd e fewn. Dewch i ni weddio. Dyn ni'n diolch i ti o Dad am y cyfle i feddwl gyda'n gilydd am weddi y bore yma. Ond yn diolch fwy na hynny, dy fod ti eisiau i ni weddio. I siarad ati, dy fod ti eisiau bod yn rhan allweddol o'n bywyd ni. Helpa ni i ddysgu arglwydd, helpa ni i droi ata ti, ddim jyst pan dyn ni mewn angen. Wel, dewch i ni orffen bore yma gyda'r gân Anhygoel Ras. Mae'n sôn am haelioni Duw sy'n gwneud y cyfan yn bosib, gwneud e'n bosib i ni ddod ato fe. Dydy ddim oherwydd unrhyw beth da yno ni, ond mae'r cyfan yn dibynnu ar ei ras a'i haelioni ef. Pwydorodd bwyd, pechod a ffloswch, a chariad pwysig, nerthol a chryfach, brenin gogoniant, brenin brenhin oedd i. Pwysgwyd ar ddeiar, a paran santau, pwy sy'n ein gadael, hedwynt mewn syndod, brenin gogoniant, brenin brenhin oedd i. Anhygoel ras yw hwn, cariad i beth yw hwn, i gymais ti fy lle, i gariais ti fy croes, a rhoi dy bywyd lan, i mi gael bod yn o Iesu canol am popeth ddest i mi. Pwy ddaw an anrhen, yn ôl i'w drefn, pwy na'r amddifar, yn blentyn iddo, brenin gogoniant, brenin brenhin oedd i. Pwy sy'n rheoli, bydd mewn cyfiawnder, pwy sy'n tywynnu, fel hael mor ddisglair, brenin gogoniant, brenin brenhin oedd i. Anhygoel ras yw hwn, cariad i beth yw hwn, i gymais ti fy lle, i gariais ti fy croes, a rhoi dy bywyd lan, i mi gael bod yn o Iesu canol am popeth ddest i mi. Pwy ddaw an anrhen, yn ôl i'w drefn, pwy na'r amddifar, yn blentyn iddo, brenin gogoniant, brenin brenhin oedd i. Pwy sy'n rheoli, bydd mewn cyfiawnder, pwy sy'n tywynnu, fel hael mor ddisglair, brenin gogoniant, brenin brenhin oedd i. Anhygoel ras yw hwn, cariad i beth yw hwn,
Wedi gloi, dewch i gyd weddio un arall y weddïau'r Beibl gyda'n gilydd. A gwneud hynny nid jyst ail adrodd geiriau, ond gweddio o'r galon, gan gofio bod ni'n siarad gyda Duw sydd yn caru ni mwy na gymedrwn ni ddychmygu, a'i fod eisiau bod yn rhan o'n bywydau ni. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.